unxibe ivesti ebomvu, igama lakhe ngoHlaluminathi. Lo mfana unxibe iskipa esiblue, elakhe igama kuthiwa nguNkosi Ibonile. Abantwana bakasisi Nozishiqi balapha eGqaka kwindawo yaseNtibaneni kweli phondo leMpuma Koloni eNgcobo. Kuthiwa uNkosi Ibonile nalo mfana uhlala uMinathi baqulunqe istayile esitsha for iBuddha's the Jans. Bathi masilumisane ngoXhongo. Siye sabuza kwabafana kuba besingayazi thina ba umfana uyamtya uXhongo. Bathi hayi ayonto imbi leyo. Thina apha eNtibaneni siyamtya nje uXhongo and siyatyisana ngoXhongo, asinexesha laloo nto futhi thini. Iye yasothusa le nto, sazibuza imibuzo engaphendulekiyo. Kodwa baqhubekeka abafana oko beqhuthena ngoXhongo. Sathi siyaqala thina ukubona iBuddha's the Jans zixhuthena ngoXhongo. Siqhele kapha kuzofuna bazilungiselele ke ngoDisemba kuzawuqala bona. Umuntu axhuthene ngoXhongo mhlambi nomninawa wakhe okanye mhlambi lo mfana. Abafana basuke eKapa nabasuka ngapha eGqeberha bazawukhethwa bodwa balumisane ngoXhongo. Iye yasothusa le nto. Sababukela abafana oko bemane behleka besijonga. Abantu baseNgcobo sababuza, abantu bakoNgxoki sababuza, kooNkwenkwana sababuza, kooVoyizana. Bathi hayi lisiko lidala linenkqayi elo. Abanye abafana apha eNgcobo balumisana ngoXhongo xa befuna. Sistayile esitsha eso. Nanjengoko iNgcobo ke iphinde yatshatshela, wayekhona umdlalo ongaphambili othi ndikufuna etshathalazeni waseXonye. Ingathi iNgcobo izaba ngumzi-mveliso wezinto ezintsha ezibukekayo kweli phondo leMpuma Koloni. Abantu zibengathi sikhange sibawonishe ngendawo yaseNtibaneni, akuntsuku zatywala kuba le ndawo yaziwe luluntu lonke kweli lizwe loMzantsi Afrika. Kulo mdlalo umtsha uthi masilumisane ngoXhongo. Kwiindaba ze-CNBC apha kuChannel 841. Elam igama ndingumthetheleli nokha amatye. Ndilapha kwindawo yaseGqaka okanye eGqaka kweli phondo leMpuma Kapa kwindawo yaseNtibaneni eNgcobo kwiphondo leMpuma Kapa.